צוזאמען די גמרא דף סט עמוד א', אפאר שורות פון אויבן, צוויי שורות פון אויבן, בעי רמי בר חמא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכ' ספאנסער רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. בעי רמי בר חמא, שתי הלחם, די שתי הלחם, הנצה שריין או חנטה שריין, ס'דא צוויי different levels פון ווען א פירא כדי ס'זאל קענען ווערן מותר דארף עס זיין פון סחורה וואס איז שוין דא געווען אויף די וועלט. וואס איז די חלק וואס איז מתיר, איז עס די חנטה אדער די די הנצה? הנצה איז א first step, חנטה איז step two. פרעגט די גמרא מאי הנצה און מאי חנטה? וועגן וואס רעדט מען וועגן? אילימא הנצה דפירא וחנטה דפירא, די first stage פון אדער די צווייטע stage פון די פרוכט אליינס. אין other words, כדי די שתי לחם זאל מתיר זיין די פירא, דארף שוין די פירא דא זיין אביסל אויף די וועלט at that point, די שאלה איז ווען הייסט עס שוין דא אויף די וועלט? עלטער זאגן ס'קען נישט זיין ווייל השתא השרשה שריא, אויב אונז זאגן אז די עומר נישט איין לחם זענען מטה תביעה, אפילו ס'קומט נאר צו די step פון השרשה ווען ס'ווארצלט זיך איין, even though מ'זעהט גארנישט above ground דערפון, הנצה וחנטה מיבעיא, דארפסט דען זאגן אז הנצה וחנטה זענען מותר? אוודאי, at that point האט שוין די פירא אנגעהויבן צו וואקסן. אלא זאגט די גמרא מ'רעדט נישט וועגן די פירא אליינס, אלא הנצה דעלא וחנטה דעלא, מ'רעדט וועגן די בלעטל וואס קומט פאר די פרוכט. ואי הוה כי אשרשה הייסט עס שוין אז ס'האט שוין אנגעהויבן זיך משריש זיין און ממילא אויב ס'האלט ביי די step האט שוין די שתי הלחם מתיר געווען די פירות וואס גייען וואקסן שפעטער, או לא דאס הייסט נאכנישט קיין השרשה מ'האט נאר מתיר געווען פירות וואס זענען שוין דא און דאס הייסט נאכנישט די פירות זענען דא, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. so מ'שטייט שוין דא אביסל אין ניסן טעג און מ'גייט באלד בענטשן ברכת אילנות so מ'זוכט צו זען די בלעטל פון די בוים כדי צו קענען מאכן א ברכה. די בלעטל איז נאר א הקדמה פאר די פירא גייט אנהייבן צו וואקסן. ווייל לגבי די שאלה, אונז ווילן מברר זיין וואס הייסט אנהייב פון וואקסן כדי מ'זאל קענען עסן די שתי הלחם ס'זאל שוין זיין מותר, ווייסט מען דאס איז תלוי אין די בלעטל. אויב ס'איז שוין דא א בלעטל ווייס איך ס'האט זיך שוין אנגעהויבן די פירא האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן. ס'איז די flower איז proof איז similar אז ס'האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן, טאמער ס'איז שוין דא א בלעטל ווייסט מען אז די פירא איז on its way, ס'איז similar צו די השרשה, די שאלה איז וויפיל דארף דער בלעטל דא זיין, נאר דא קען מען נישט זאגן וועגן השרשה ווייל די בוים, א בוים א פירא בוים בלייבט משנה לשנה, so מ'קען נישט רעדן וועגן השרשה ממילא איז די choice חנטה אדער הנצה. כדאי צו וויסן אז איינמאל די בלעטל איז אראפגעפאלן און מ'זעט שוין א פירא, once די פירא איז here, דעמאלטס קען מען שוין נישט מאכן די ברכה. איינמאל דו זעסט שוין פירא, it's too late, you missed the boat, קען מען שוין נישט מאכן קיין ברכה. Right window. Small window. בעי רבא בר חנן. חיטין שזרען בקרקע, די חיטין וואס מ'האט איינגעזייט, it's in the ground, it's on the ground level. עומר מתירין או אין עומר מתירין, מ'האט אריינגעלייגט די seeds אינעווייניג, מ'האט אריינגעלייגט די קערעלעך די חיטין אינעווייניג, איז עס מותר אדער נישט? איז עס שוין, איז די עומר שוין מתיר? איז עס שוין דא אדער נישט? so די ספק איז ביי די זאכן וואס גייען ארויסוואקסן פון די חיטים. so זאגט גמרא היכי דמי, אי דאשריש, if it took root already, ווען די עומר, מ'האט געברענגט די עומר, תנינא איז אפענע משנה, מ'וועט באלד זען די משנה. אי דלא אשריש, טאמער ס'האט נאכנישט געווארצלט, תנינא האבן מיר אויך געלערנט אין א משנה, so דתנן. ווען אונז האבן געלערנט אין א משנה, אם השרישו קודם לעומר, טאמער ס'האט איינגעווארצלט פאר מ'האט געברענגט די עומר, it took root already, איז עומר מתירין איז די עומר מתיר, ואם לאו, אסורין עד שיבוא עומר הבא, דארף מען ווארטן פאר די נעקסטע cycle. אויב אזוי וואס איז דיין שאלה? ס'איז א אפענע משנה, וואס איז דיין, וואס פרעגסט דו? דו פרעגסט א שאלה, קוק לערן משניות, you should know this. זאגט גמרא לא צריכא דחצדינהו וזרעינהו. מ'האט אפגעשניטן פון די תבואה, פון די נייע תבואה פון די יאר, און מ'האט עס איינגעזייט right away קודם לעומר. so אויף אופן מ'האט עס איינגעזייט איז געווען, ס'האט געדארפט האבן דאס וואס מ'האט planted וואלט מען געדארפט ווארטן פאר די עומר פאר מ'האט עס געגעסן. ס'איז נישט געווארן מותר ווייל at that point ווען מ'האט געברענגט די עומר איז שוין געווען on the ground. ואתא ליה עומר וחליף עליה. ס'איז די עומר איז געקומען האט געברענגט די עומר but it was on the ground at that point. וקא מיבעיא ליה מהו לנקוטי מיכלא מיניה טאמער מ'קען יעצט פון די פרישע סחורה וואס גייט ארויסקומען פון די אומגע'עומר'טע סחורה if that's good enough אדער נישט. וואס איז די שאלה? צי זאג איך כמאן דשדיין בכדא דמי ווען דו לייגסט אריין די ערד איז אזוי ווי דו לייגסט אריין אין דיין brake front אין א כלי, אויב אזוי ושרינהו עומר even though דיין אויג קען עס נישט זעהן עט עומר מתיר זיין, או דילמא אדער קען זיין בטיל להו לגבי ארעא ס'גייט אריין אין די ground it's a new thing it's not here it's non-existent, אויב אזוי דארף מען ווארטן פאר די נעקסטע עומר, so די ספק איז טאמער די ליגן אין די קרקע איז עס מבטל אדער ס'הייסט אזוי ווי ס'ליגט אין א פאס און ממילא איז עס נישט בטל און ממילא גייסט דארפן ווארטן פאר נעקסטע יאר. לאמיר דיר פרעגן נאך א שאלה. יש להן אונאה או אין להן אונאה, די קערעלעך וואס האסט אריינגעלייגט אין ערד, איז דא דין אונאה אדער נישט? די גמרא גייט מסביר זיין אז די ספק איז אויב די חיטים הייסט אזוי ווי עס ליגט אין א כלי ווי לאנג it didn't take root, אויב אזוי אויף מטלטלין איז דא אונאה, וואלט געווען אונאה אויף דעם. עס איז אין א כלי, ס'ליגט אין א פאס. אויב ס'ווערט בטל צו די קרקע right away, דאמאלס אויף קרקע איז נישטא קיין דין אונאה, וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא היכי דמי, אילימא דאמר ליה שדי בשיטה, אויב די seller האט געזאגט צו די buyer. זאלסט וויסן, שדי בה שיתא, איך האב שוין אריינגעפלאנצן זעקס כור חיטים, דאס פארקויף איך דיך. so ער בעט מער געלט ווייל ער האט אריינגעלייגט עקסטרע quantities פון סחורה, ואתו סהדי, קומען עדים ואמרי זיי זאגן, דלא שדי בה אלא חמשה, ער האט נאר אריינגעלייגט חמשה, ער האט נאר אריינגעלייגט פינף bags אויף flour, אויף קערעלעך. דאס קען דאך דאס נישט קיין נישט זיין א קיין פראבלעם, ווייל והאמר רבא כל דבר שבמידה ושבמשקל ושבמנין א זאך וואס דא א set number וויפיל מען האט געטון אפילו פחות מכדי אונאה, חוזר קען ער ארויסבעקן, פארוואס ווייל דאס הייסט נישט קיין אונאה, ווען דו זאגסט ליגנט אויף א number איז נישט קיין אונאה, דאס הייסט א מקח טעות, און ממילא you could back out right away, so קען נישט זיין אז די שאלה פון יא אונאה אדער נישט אונאה רעדט זיך אויף אזא אופן. אלא נאר וואס דען, דאמר ליה האט געזאגט שדי בה כדבעי לה, איך האב אריינגעלייגט וויפיל ס'פעלט אויס פאר די amount פון קרקע, ואתו סהדי ואמרי דלא שדי בה כדבעי לה, און די עדים זאגן ער האט נישט אריינגעלייגט גענוג פאר די size property, צו זאג איך יש להן אונאה דכמאן דשדיא בכדא דמי, ס'איז דמיא ס'ליגט אזוי ווי ס'אזוי ווי ס'ליגט אין א פאס, אויב אזוי ס'איז מטלטלין איז דא אונאה, ודילמא בטיל להו לגבי ארעא קען זיין ס'ווערט בטל צו די ערד, ס'איז אזוי ווי ס'איז connected צו די ערד, האט עס נישט קיין דין אונאה. Let's take it one step further. נשבעין עליהן או אין נשבעין עליהן, קען מען שווערן אויף דעם אדער נישט? ס'דא א הלכה אז אין נשבעין על הקרקעות, מ'קען נישט שווערן אויף קרקע. צי זאג איך כדשדיא בכדא דמיא, ס'ליגט אזוי ווי אין א פאס וכמטלטלי דמי, אויב אזוי ונשבעין עליהן קען מען שווערן אויף איסור מטלטלין, קען מען שווערן. או דילמא בטיל להו לגבי ארעא, וכמקרקעי דמי ס'אזוי ווי קרקע ואין נשבעין עליהן, אויב אזוי קען מען נישט שווערן אויף זיי, און די גמרא בלייבט ביי די שאלה, תיקו, כ'האב נישט קיין תירוץ וואס צו זאגן. Now, יעצט האב איך שוין גערעדט אויב ס'ווערט בטל די שאלה טאמער ס'ווערט בטל די seeds ווערן בטל אין די קרקע. אין מנחת חינוך איז דא מצוה שין ג ברענגט ער א שאלה טאמער מ'קען טאמער מ'קען זאגן די זעלבע יסוד ביי די body פון א מענטש. So לאמיר טראכטן פון א מענטש אין א מדבר ער איז שוין די דריטע טאג דארט און ער האט ממש נישט וואס צו עסן האט ער אראפגעשלינגען חיטים רויע חיטים פאר ברענגען די עומר. די עובר איז אדורכגעגאנגען בשעת ס'איז נאך געווען אין זיין body. נאכדעם האט עס, לאמיר רעדן clean, ער האט עס אויסגעבראכן און ער האט עס געגעסן נאכאמאל. יעצט, טאמער גייט ער באקומען מלקות אויף דעם אדער נישט? גייט ער יעצט באקומען מלקות פאר עסן פאר די עומר אדער נישט? אונז זאגן דא אז. Second time. אונז זאגן די חיטים וואס מ'האט איינגעזייט אין די ערד, מצד אחד ווערט עס בטל אין די קרקע, אויב אזוי איז די עומר נישט fix ט עס נישט. קען זיין דא, correct, קען זיין דא אז די חיטין ליגט אין די בויך גייט עס יא בטל ווערן און ער וועט באקומען מלקות אויף זיי ווייל די עומר האט עס נישט מתיר געווען. Now אין די הגהות אויף די מנחת חינוך ברענגט ער פון די הר צבי פון רבי הערש פסח פראנק די רב פון ירושלים אז ס'איז בכלל נישט גלייך. זאגט ער דווקא אין קרקע וואס איז א פלאץ ווי מ'פלאנצט איין אפיציעל דעמאלס איז דא א שאלה אויב ס'קען מבטל זיין אדער נישט אבער אין די גוף האדם איז זיכער נישט מבטל. פרעגט ער די זעלבע שאלה וועט אויך זיין כ'מיין נישט ער, מ'ברענגט צו שאלות לגבי איינער וואס האט אויסגעבראכן די עסן, ער וויל עס עסן נאכאמאל, דארף ער מאכן א ברכה צו נישט? What about elephant coffee? We'll talk about it, we can't say everything at one minute. Okay. Elephant coffee. בואי רומי בר חמא. חיטין שבגלולי בקר, דא האסטו, דא האסטו דיין סחורה. חיטין וואס זענען ארויסגעקומען בגלולי בקר from the process through די מאשין אויף א שעפעלע, איז שעורין שבגלולי בהמה, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? דאס האבן מיר שוין געשמועסט אזוי ווי שי' האט דא דערמאנט די קאווע, ס'איז א טייערע זאך די elephant coffee beans, they give a certain sweetness, please tell me how it feels, I have no interest in trying it. So זאגט די גמרא למאי, לגבי וואס איז די שאלה? אילימא לטמויי טומאת אוכלין אז זאל זיין ראוי אויב א מאכל אויב ס' touch ט א טמא'נע אוכל זאל קענען מטמא זיין תנינא ס'איז שוין א אפענע ברייתא אונז האבן געלערנט חיטין שבגלולי בקר ושעורין שבגלולי בהמה חישב עליהן לאכילה אויב ער געטראכט ער גייט עס clean ען גייט עס דורכלייגן די פילטער אויב מטמא טומאת אוכלין ווייל זיי זענען נישט מצד זיי אליינס זענען זיי נאכנישט ראוי לאכילה האט עס נאכנישט קיין דין אוכל מיט א מחשבה אליינס. לקטן לאכילה האט עס געקליבן צום עסן, מטמא טומאת אוכלין. און היות אונז האבן געלערנט בפירוש אין די ברייתא וואס די הלכה איז לגבי טומאת אוכלין, איז נישט מסתם אז רמי בר חמא האט מסתמא געוואוסט די ברייתא, ער זאל האבן די ספק. אלא זאגט די גמרא וואס דען די ספק טאמער די מעהל וואס קומט ארויס פון די חיטים איז כשר למנחות, קען אויך נישט זיין אז דאס איז געווען די שאלה, ווייל פשיטא דלא, ס'איז זיכער אז ס'קען נישט qualify ען פאר מנחה, ווייל די פסוק זאגט הקריבהו נא לפחתך, ב לאמיר זעהן, put עס on א golden טאץ און ברענג עס צו דיין אפיציר, הירצך הישא פניך, מיינסט ער גייט דיך void ן דיין ticket וועגן דו האסט אים געברענגט אזא מתנה? זיכער נישט, איז פארן אייבערשטן זאלסטו עס זיכער נישט ברענגען. אויב אזוי איז פשוט מען קען נישט ברענגען אזעלכע סחורה פאר א קרבן מנחה פארן אייבערשטן, טאמער ס'איז אדורך די process system פון די בהמה. זאגט מיר לא צריכא דנקטינהו וזרעינהו, מ'האט גענומען די קערעלעך that was recycled פון די בהמה און מ'האט עס גע plant עט אין דער ערד, וקא בעי לאתויי מנחות מינה יעצט פון די פרישע סחורה וואס איז ארויסגעקומען וויל ער ברענגען פון דעם א קרבן מנחה מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? It looks so foreign like ווער וואלט געטון אזא זאך? אלע אונזער farm איז fertilizer, what do you think it is? ס'איז זאכן וואס וואקסן אויף ביימער? ס'וואקסט נישט פון קיין ביימער, ס'איז פון וואס יא, און ממילא it's basically ס'וואקסט אין גראז I guess, recycled גראז, fertilized גראז איז basically what we're talking about, און קיינער האט נישט קיין פראבלעם. די גמרא איז מסביר די שאלה, צו זאגן משום דמאיסתא היא אז די issue מיט די זאכן זענען ווייל ס'איז מיאוס, וכיוון דאזרעינהו איינמאל מ'האט עס איינגעפלאנצט איז ארויסגעקומען פרישע תבואה אז די למיאוסתיה איז אוועקגעגאנגען די מיאוסקייט, אדער מ'קען זיין משום כיחושתיה, ס'ווערט שוואך, it's not the same level of goodness, ס'האט נישט די proper size, די proper level פון גוטע סחורה, והשתא נמי כחישא, אפילו האסט אריינגעלייגט אין ערד איז עס אויך שוואך, עס איז נישט געוואקסן, עס קומט נישט ארויס perfect, ממילא זאל עס נישט זיין גוט, זאגט די גמרא תיקו איך בלייב ביי די שאלה איך האב נישט קיין תירוץ. ווארום מחמיר, דא האסטו דיין elephant, פילשל בלע כפיפה מצרית. גייט באלד רעדן וועגן פארשידענע סארט רעגן, יא. Non stop. די גמרא האט אין בבא מציעא דאכט מיר 11 אבוי'ס right פון אביי און רבא און דען יא. יעצט מיר זאמען אליהו איז on his way and we're gonna see right away. רעדט וועגן קאווע. בוי רמ א חמור, פיל שבול א כפיפה מצרית, א elephant וואס האט גע swallow ט א גאנצע מצרישע basket, והקיאה דרך בית הראי', he took care of it, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? פרעגט די גמרא למאי, וואס פרעגסטו מיך שאלות וועגן baskets? אילימא למיפקל טומאתה, אויב ס'איז געווען טמא, די כלי איז געווארן טמא, און now it went through the system, ווערט עס אפשר נאר, it's reborn, תנינא, ס'איז א אפענע משנה מסכת כלים, אז כל הכלים יורדין לידי טומאתן במחשבה, ס'ווערן א כלי וואס איז ראוי לקבל טומאה, אויב דו האסט decided אז דו גייסט עס לאזן אזוי ווי ס'איז, מיט מחשבה אליינס קענסטו עס מאכן פאר א כלי עס זאל ווערן ראוי לקבל טומאה, ואין עולין מטומאתן אלא בשינוי מעשה, און למעשה דא האט מען נישט געמאכט קיין שינוי מעשה מיט די כלי, so קען עס נישט ארויסגיין פון די טומאה. גמרא לא צריכא דבלע היצן, ער האט אראפגעשלינגען אזעלכע לולבים פון א טייטלבוים, און עס ארויסגעבראכן, ארויסגעברענגט, נישט ארויסגעבראכן, דרך בית הראי', ועבדינהו כפיפה מצרית, מען האט נאכדעם געמאכט א basket דערפון, רבי דוד שמואל זאגט ס'איז אזוי ווי א בחור אין ישיבה, ער גייט אויך די סיסטעם. Anyway, מי הוי עיקול, צו זאגט מען אז דאס איז עיקול, ס'איז אזוי ווי שמוץ, הוה ליה, אויב אזוי ווי ככלי גללים מכלי אדמה, ואין מקבל טומאה, אויב אזוי זענען זיי נישט מקבל טומאה, ס"ט עמוד ב', דאמר מר אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אז כלי אבנים מכלי גללים מכלי אדמה, אין מקבל טומאה לא מדברי תורה ולא מדברי סופרים, או דילמא לא הוי עיקול, אז ס'איז ארויסגעקומען גאנצערהייט הייסט עס נישט קיין גללים און ממילא איז אזוי ווי א כלי עץ וואס איז מקבל טומאה. זאגט די גמרא תפשוט ליה מהאי, לכאורה קען מען פושט זיין די ספק פון די שמועס דאמר עולא משום רבי שמעון בר יהוצדק אין מסכת תענית, מעשה בלעו זאבים שני תינוקות בעבר הירדן רחמנא לצלן, שעפעלעך האבן אויפגעגעסן צוויי קינדער בעבר הירדן און זיי האבן עס ארויסגעברענגט, צוויי זאבים וואס האב איך געזאגט? צוויי שעפעלעך, ערשט געגעסן שעפעלעך נאכדעם האבן זיי געגעסן קינדער, yes, עס איז געווען א וואלף האט געגעסן קינדער, און ס'האט ארויסגעברענגט די קינדער דרך בית הראי', ובא מעשה לפני חכמים וטיהרו את הבשר, זיי האבן געזאגט אז די פלייש איז נישט מטמא בטומאת מת, ווייל ס'איז אדורך די process, אויב אזוי האט עס נישט קיין דין פון קיין פלייש, ס'הייסט נישט בשר המת anymore, ס'איז אזוי ווי סתם regular dung פון די בהמה. די זעלבע זאך די היצן וואס די elephant האט אראפגעשלינגען, ס'איז ארויסגעברענגט פון די rear side, זאל זיין considered מאוכלים און ממילא זאל זיין considered א כלי וואס איז געמאכט געווארן פון גללים און נישט פון קיין כלי עץ, זאל עס נישט מטמא זיין. זאג מיר ניין קענסט מיר נישט ברענגען קיין ראיה פון דארטן ווייל שאני בשר דרכיך ס'איז soft און ס'ווערט אויפגעגעסן זייער שנעל פארדעם מען האט געזאגט אז די קינדער די פלייש פון די קינדער איז נישט הייסט האט נישט קיין דין פון קיין פלייש ס'האט א דין אזוי ווי די rest פון garbage פרעגט גמרא ולישנא מסיפא ווייל שטייט אין די סיפא פון די מעשה דארטן אז וטמאו את העצמות די ביינער פון די קינדער האבן יא מטמא געווען אויב אזוי הארטע זאכן זענען יא מטמא די לולב וואס איז הארט לכאורה זאל יא מטמא זיין זאגט גמרא שאני עצמות דאכישי טפי די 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 ביינער זענען הארטער ווי א לולב, so די פאקט אז ביינער איז מטמא איז נאכנישט קיין ראיה לגבי די לולב, בלייבט מען ביי א ספק אונז האבן נישט קיין תירוץ וואס עס וועט זיין, so עס איז אנדערש ווי די פלייש, עס איז אנדערש ווי די לולבים, און מען ווייסט נישט וואס עס וועט זיין. אבער עס איז נישט קיין תיקו. נאכנישט קיין תיקו. נאר מען ברענגט א similar שאלה, בימים ההם, מען האט געווען א common זאך, מען האט געקאכט א עוף, א chicken, מען האט געקענט טרעפן אין די זופ האט מען געקענט טרעפן אין א קערנדל, א חיטה. זאכן וואס זיי האבן געגעסן, ס'איז א שאלה וואס ס'איז אדורך די process פון די עוף, די עוף האט עס גע fertilized און it was still in the system, was in the stomach און מ'האט עס גע'שחט'ן, קען עס ארויסקומען was a common שאלה, אין היינטיגע צייטן איז כמעט נישט קיין שאלה, ווייל בדרך כלל געבט מען צו עסן די chickens פארדעם, שוין חדשים פאר פסח געבט מען צו עסן corn, זאכן וואס איז נישט קיין קטניות, וואס איז נישט קיין שאלה, so עס קען נישט זיין קיין שאלה, חוץ דעם מ'קלינט עס היינט אויף אזא שטארקע אופן, לכאורה איז נישט common די שאלה היינטיגע צייטן, תוספות אין די שיטה, שיטה מקובצת זאגט איך פארשטיי נישט די שאלה, אויב האט מען עס געטראפן אין די עסן. ס'איז שוין אדורך די סיסטעם, ס'איז מיוחלת לגמרי, און ממילא וואלט מען נישט געדארפט מחמיר זיין, there's no reason מ'זאל מחמיר זיין. ברענגט אבער די תוספות צו פון ר' שמשון, רבינו שמשון די מהרש משאנץ, מסכת אהלות, אז אלע דיני עיקול איז תלוי בראיית העין, טאמער דיין אויג קען עס זען. אויב מ'קען עס זען גאנצערהייט בשלימות איז נישטא קיין דין עיקול. so די פאקט אז דו זעסט א גאנצע קערנדל, לכאורה וואלט געדארפט, וואלט געווען א פראבלעם פאר. אויב מ'זעט עס גאנצערהייט לכאורה would be a problem, yes correct. בעי רב זירא, חיטין שירדו בעבים, חיטין וואס זענען אראפגעקומען מיט וואלקענעס, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? so פשוט לערנט מען אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט א טארנעידא, די ווינט בלאזט עס ארויף, ס'קומט אראפ פון אויבן און comes back, קען אראפקומען מיילן שפעטער, וואס איז דעמאלס די הלכה? אדער קען זיין א שאלה, א similar שאלה, ס'דא א water spur, ס'ווערט אזוי ווי א טארנעידא מיט וואסער, ניין מיט וואסער, און literally ס'קען אראפכאפן זאכן פון דא און just take it up. ווען אראפ ס'קען אראפרעגענען אינגאנצן ערגעץ אנדערש. זאגט די גמרא למאי, לגבי וואס פרעגסטו מיך די שאלה פון די וואלקענעס? אי למנחות וועגן ברענגען פאר מנחות אמאי לא, פארוואס וואס זאל זיין א פראבלעם פון לגבי כשרות? וואס איז די פסול'ע געשען went up אין די elevator און ס'איז אראפגעקומען וואס איז די issue? פארוואס זאל עס זיין א פראבלעם? אלא נאר וואס דען די שאלה איז לשתי הלחם. ביי שתי הלחם איז דא א interesting ווארט, מאי וואס איז די הלכה? ממושבותיכם אמר רחמנא, ווען די תורה זאגט פון ענקערע וואוין ארטע, ערטער, דארף עס זיין, די תורה זאגט דארטן, ממושבותיכם תביאו להם לחם תניפו, לאפוקי דחוץ לארץ דלא, eliminate it, אז חוץ לארץ would be a problem, אבל דעבים שפיר דמי, די וואלקענעס זענען דא העכער ארץ ישראל אויב זאל עס זיין כשר, אדער אדער קען זיין ממושבותיכם דווקא אויף די ערד דא ווי אונז וואוינמער, ואפילו דעבים נמי לא, אפילו וואלקענעס פון ארץ ישראל would also be a problem. זאגט די גמרא מי איכא כהאי גוונא, איז דא אזא מציאות אז מען דארף פרעגן אזעלכע שאלות, מען רעדט דאך נישט סתם אזוי אינטערעסאנטע שאלות, זאגט די גמרא אין בר אדי טייעא, ס'איז דא א famous מעשה פון א רב ער האט געהייסן בר אדי נחית ליה רום כסבא חיטי, ער האט באקומען פון וואלקענעס אזא טפח פון חיטים בתלתא פרסי אויסגעשפרייט אויף דריי פרסאות, אפילו היינטיגע צייטן איז דא אזא זאך ווען די וואסער ווען they do this thing in the water ווען די וואלקענעס ווערן צעווילדעוועט און זיי ברענגען ארויף קען אראפלאזן פיש אויף א גאס, ס'איז דא ווידיאוס פון דעם, מ'קען literally זען ס'רעגנט פיש און you don't know what hit you, literally. ס'איז בעי רבי שמעון בן פזי, שיבולת שהביאו שליש. א נייע form of sushi, correct, could still be alive. טינק עס איין און יא. בעי רבי שמעון בן פזי, שיבולת שהביאו שליש, ס'האט שוין געוואקסן א דריטל, קודם לעומר, ועקרה, מ'האט עס ארויסגעריסן פאר די עומר, שתלה, מ'האט עס נאכמאל implanted, לאחר העומר, והוסיפה, און יעצט איז עס צוגעוואקסן. so again, מ'האט עס אראפגעשניטן ווען ס'איז געווען נאר א דריטל. מ'האט געווארט, מ'האט געברענגט די עומר, so לכאורה דאס איז שוין כשר. די פראבלעם איז יעצט האט מען עס צוריק איינגעפלאנצן און ס'איז ארויפגעוואקסן. מאי וואס איז די הלכה? צו גיי איך בתר עיקר אזלינן, די עיקר איז שוין געווען, דאס הייסט די ערשטע דריטל איז שוין געווען פארדעם, אויב אזוי איז געווארן מותר ושריא עומר האט די עומר עס מתיר געווען אפילו עס איז געוואקסן שפעטער. או דילמא אדער קען זיין, בתר תוספת אזלינן, עס גייען מיר נאך די וואס איז צוגעקומען, און די חלק וואס איז צוגעקומען איז נישט געווען ביי די עומר ועד שיבוא עומר הבא דארף ער ווארטן ביז נעקסטע יאר. די גמרא לכאורה תפשוט ליה מהיום מ'קען עס פושט זיין פון דא, דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן ילדה, א נייע plant וואס איז נאר ווייניגער ווי דריי יאר אלט וואס די פירות זענען אסור אלץ ערלה, שסיבכה בזקינה מ'האט עס גע merged וויאזוי זאגט מען עס אין וואס איז די ווארט? grafted, מ'האט עס שכוח, מ'האט עס גע planted מיט א, מ'קען זען אליין דף יומי א גאנץ יאר, שסיבכה בזקינה וואס האט גע grafted מיט א plant וואס איז עלטער וואס איז שוין אדורך די שנת ערלה, ובו פירות, ובו פירות, און די נייע איז שוין געווען פירות פון ערלה, איז אפילו הוסיף במאתים, אפילו עס איז צוגעקומען 200 מאל פון די נייע, וויפיל ס'איז געווען, in other words פון די grafted חלק, אסור איז עס נאך אלץ אסור, און איך זאג נישט, איך גיי נאך די original חלק פון די פירות, אז ס'זאל זיין אסור אין ערלה, עס זאל בטל ווערן אין 200 פון נעטע, ניין, ווייל די תוספות איז אויך אסור אלץ ערלה, זעהן מיר פון דעם, איך גיי נאך די עיקר, די original one, די original one איז געווען ערלה, בלייבט די איסור. אויב אזוי איז זיכער אויב די תוספות איז נאר געווען אביסל, ואמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, בצל ששתלו בכרם, מען האט איינגעפלאנצן א ציבל אין א וויינגארטן, אויב אזוי איז דא א פראבלעם פון כלאי הכרם, ונעקר הכרם, מען האט אויסגעריסן די גאנצע וויינגארטן, ס'איז געבליבן דארטן די ציבל אליינס איז געוואקסן צו די size of a pumpkin. אפילו הוסיף במאתים, אסור איז עס ווייטער אסור אלס כלאי הכרם, די עיקר ווערט נישט בטל מיט די צוויי מאל 200 מאל היתר וואס איז צוגעקומען נאכדעם, ווייל איך גיי נאך די עיקר, און די תוספות בלייבט נאך אסור אלס כלאים. זאגט די גמרא actually היא גופא קא מיבעיא ליה, דאס איז זיין שאלה, צי זאג איך מיפשט פשיטא ליה לרבנן דבתר עיקר אזלינן, לא שנא לקולא ולא שנא לחומרא, ביי די פאל פון די שיבולת ביי די תבואה, די עיקר איז מותר, און איך גיי נאך, גיי גיין נאך אים אפילו ס'איז צוגעקומען סאך מער, ס'זאל נישט חל זיין קיין חדש, אויב אזוי גייט אויסקומען א קולא דערפון און מ'איז מיקל, ובין לחומרא, ביי די פאל פון ערלה און כלאי הכרם אז די עיקר איז אסור גיי איך גיין אפילו ס'איז צוגעוואקסן שפעטער, או דילמא אדער קען זיין ספוקי מספקא ליה לחומרא אמרינן לקולא לא אמרינן, און די גמרא ענדיגט צו ביי א תיקו לכבוד רב יששכר וועבער, on that note thank you for listening have a wonderful day.